Apocalipsis 18:4, ukarjamasti Jesucristo Tatituxa akham sasaw art'anipxtam: Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Dios Awkiruw yuspagarawaytanxa, munata radio isch'ukirinaka, aka alwatansti jumanakaruw arumt'anipxsma como siempre, jumanakan jilatama, hermano Lino. Bueno, aka alwataxa mä especial alwataw, jichhüru sábado, 20 uru saraqata, aka agosto phaxsina. Jisa, jichhürusti utjistaniwa alaxpach Dios Awkiru yuspagart'äwi, kunalaykutixa Radio Tercer Éxodo. Jupasti ya pä maritanïxiwa, ¿no? Wawitaskiwa, jisa, pä maritani. Niyawa Diosan graciap tuqi aka pä maranaka Radio Tercer Éxodo ukax chiqpachapini kawkhakamtix ist'aski ukkhakama Diosan arunakapa apaski. Sapa uru. Jisa. Utjiw kunayman programanaka, jawkhamïpanwa aniversario amt'awaytanxa, alaxpach Dios Awkiru yuspagart'añataki. Ukathaw aka alwataxa wali especial, munata radio isch'ukirinaka, kawkha chiqanakantixa aymar laxra parlt'asiri jilanakax ist'apxta, kullakanakas ukhamaraki, jumanakaxa yatipxañamaw también. Ukampisa, aka alwatanxa Dios Awkiru yuspagart'awañäni, Diosaxa aka instrumento wakichatapatha, aka radio. Janiw pienskayätanti, pero ukax Diosan munañapawa, ukampis aka radionxa siemprepuniwa Diosat parlasi. Utjiwa kunayman programanaka, y jiwasasti katuwaytanwa sapa sábado willkta qhantatinaka, 6 willkta qhantatitha hasta 7 alwa horaskama. Khitinakatixa siempre sapa sábado, ukhamaraki reprise ukax repit'ataskiw domingo alwanaka también. Más que todo, aka programa aymara. Munata jila, munata kullaka, khitinakatix suyapxtaxa sapa sabadonaka, domingo willkta qhantatinaka, jumanakaru kusisiñamp aka alwatanxa arumt'anipxsmaxa. Jumanakax también lugaranakamatx mayt'apxarakimay aka radiox todavía continuañapataki. Ukxarusti munaraktanwa arumt'aña, bueno, quizás disculpa mayt'añaraki, porque ña 30 minutonakjamawa qhipaqtawaytanxa. Kunalaykutix aka alwataxa mä programa especial. Inas jani ancha Diosan arup parlaskchiñäniti aka alwatanxa, porque akankapxiwa jilatanaka, kullakanaka, khitinakampitix purt'antanxa en vivo. Janiw akax grabatäkiti, en vivo aka alwatanxa Diosar yupaycht'awarakiñäni mä qawqha q'uchunakampi. Aniversario de la Radio Tercer Éxodo, ukhamäkipana. Ukhamaxa director sañäxaspacha, khititix p'iqt'awayki, jilata Carlos Mollericona, juparus arumt'araktanwa, taqi khitinakatix irnaqt'apki jupanakaru aka radion. Ukhamaxa, Diosay bendispan, ukxarusti, bueno, aka alwatanxa, kunjamatix aka radioxa mayacht'asi Radio Red Wankani, 104.3 FM, seguramente ni aka alwatanxa mayacht'asxarakpachatanwa, ukhamaxa Diosax bendispan. Kawkiritixa dueño, Perú lugarana, Wankani, Radio Red Wankani, 104.3 FM. Khititixa dueño, juparu munaraktanxa arumt'aña. Kamisaki jilata yatichiri, profesor Jubileo Alarcón, arumt'aniwaysmawa aka alwatanxa, jisa, nanakatakixa, aka Bolivia, Altupata, La Paz lugaranxa, Chuquiago lugaranxa, mä jisk'a fiestarakiwa nanakataki, más que todo Radio Tercer Éxodo, kunalaykutixa, jichhürumpixa, pä maritwa phuqhaskixa, ¿no? Uka aniversario amt'awayañäni aka alwatanxa. Jilata Jubileo Alarcón, arumt'aniraksnaw jumaru, arumt'araktanwa jilata, kawkiritix siempre yanapt'asiski aka Radio Red Wankani ukax mistañapataki. Ukasti jilata Simón. Kunjamakïsktas jilata, arumt'aniwaysna jumaru, ukhamarak esposamaru, kullaka Rosa, wawanakamaru, arumt'antanwa taqi jumanakaru. Diosay bendispan. Ukhamaxa, nanakasti, alaxpach Dios Awkiru aka alwatanxa mayt'asiwayañänixa. Jumanakax paspa lugaranakamata, nayawrakiwa Dios Awkirux mayt'awayäxa, ukhamaxa Diosan licenciapampiwa qallt'awayañäni aka programa especial, ukasti aniversario de la radio Tercer Éxodo, jisa. Ukhamaxa, Diosata yuspagart'awayañäni, juparu jak'acht'asiwayañäni. Señor Jesucristo, yuspagarawaysnawa aka alwatana, jumax Señor, mä suma samart'äwi, cuerponakaxarus churarakta aka arumaxa, jichhasti Señor graciam tuqi, mä alwatampi qhantatipxarakta. Sitix jumax Dios jakañ churasipkchistaxa, nanakax Señor munapxtpï aka alwatanxa, jumaru yuspagarawaña, jumaru katuyasiyaña, ukhamarak aka radio Tercer Éxodo, aka instrumento, aka suma instrumento jumax wakichawayta, niyaw akaxa pä maraxi Señor Jesucristo, aka urumpix. Aka radiosti Señor, mä instrumento jumana glorioso evangelio arunakamax parlatañapataki, q'uchunakas ist'ayañataki, diferentes programanakana. Señor, khitinakatix irnaqt'apki aka radiona, jumax bendice. Jilata Carlos Mollericona, jupat qalltkasina, taqpacha, David, ukhamaraki Juvenal, ukapachparaki Beatriz, Daniela, Joana, ukhamaraki Señor, jumax yanapt'am taqi khitinakatix irnaqt'apki, jupanakar bendist'am, jupanakaw jan qarjasisa, aka pä maranakanjamxa trabajt'apxi, irnaqt'apxi diferentes programanakana. Señor, ukhamarak aka maquinanaks. Kunanakachi janiw ukakam nayax yatkti, Señor, solamente nayax maysmawa, taqi maquinanak. Grabadoranakachi, yo no sé, microfononakachi, filmación maquinanakachi, taqi ukanaksa, jumaki Dios bendist'arakim, awantkiri tukt'ayarakim, Señor, todavía juk'ampi, man arunakamax parlatañapataki. Señor, ukham sasaw aka alwatanx yuspagarsma, jichhürux mä aniversario amtkasina, Señor, yuspagarawaysna jumaru, katuysma jumaru, jumax Dios yanapt'apxakitaya, kunürkamatix Dios munañama, voluntadama, aka radiox irnaqañapataki, glorioso evangelio arsutañapataki, jumax Dios yanapt'apxit. Dios bendito. Gracias aka alwatana, bendicem taqi ist'irinakaru, khitinakatix siempre isch'ukipxi, Perú lugaran, aymar laxra parlasirinakax utji, jilanak kullakanaka. Pomata, ukhamaraki Dios, Puno, ukapachparaki Juliaca, Huancané, juk'ampi lugaranakana, ukhamarakiw residentes bolivianos utji khaya Brasil, São Paulo, Brasil, uka lugaranakan ist'apxi, Dios jumax bendicem taqi uka jilanaka kullakanakaru. Argentina markana lo mismo, utjarakiw aymar parlt'asiri jilanak kullakanaka, residentes bolivianos. Jumax bendicem taqi jupanakaru, porque jupanakaw Dios isch'ukipxi programa tras programa, Señor. Ukhamaraki Chile lugaransa utjarakiw aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanakax. Taqi jupanakar bendist'am, Señor. Ukhamaraki aka taqpacha departamento de La Paz, departamento de La Paz, distintos provincias isch'ukipxiw, Señor. Ukhamaraki Padre Santo, khitinakatixa departamentos, Cochabamba, Santa Cruz, Potosí, Oruro, taqi uka lugaranakanwa, aymar laxra parlt'asiri wawanakamax utji. Jupanakarus Dios bendist'am aka alwatana, ukham sasaw Señor mayt'asma, ukhamax aka programasti jumar dedikt'atarakiw, Señor. En el nombre de Jesucristo, ukhamäpanaya. Amén. Amén. Gloria a Dios. Ukhamasti munata radio isch'ukirinaka, Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, ukhamaraki Radio Red Wankani, Perú lugarana. Taqi jumanakax ukhamaxa, arumt'atäpxtaw mayampis mayampisa. Ukhamasti aka alwatanxa, alaxpach Dios Awkiruwa yupaycht'awayañänixa, mä suma yupaychäwimpi. Bueno, akankapxiwa, diferentes jilatanaka, kullakanaka, jupanakaru invitt'antanxa, q'ucht'añataki, jichhüru aniversario de la radio Tercer Éxodo, ukhamäkipana, ukhamaxa, A ver, q'uchuntawayañäni, akankiw mä jilata, khititix apnaqt'aski acordeón. A ver, jilata, ukhamax q'ucht'awayañäni. Uñch'uki, janiw yatktati, castellanonsti, velad pues, porque no sabes a qué hora ha de venir vuestro Señor. Jisa, janiw yatktanti Dios Awkin jutañapaxa, jupax akatjamatwa jutani. Ukhamax uka q'uchumpiwa, Diosarux yuspagart'awayañäni, q'ucht'awayañäni. Ukhamasti, nayraqataru uka q'uchumpi. Velad pues, porque no sabes. Velad pues, porque no sabes a qué hora ha de venir nuestro Dios, a qué hora ha de venir nuestro Dios. El Señor ya pronto vendrá. El Señor ya pronto vendrá. Será el día, hora que no penséis. Será el día, hora que no penséis. Hermano, ya prepárate. Hermana, ya prepárate para la venida de Jesucristo, para la venida de Jesucristo. Hermano, ya prepárate. Hermana, ya prepárate para la venida de Jesucristo, para la venida de Jesucristo. Uñch'uki, janiw yatktati. Gloria a Dios. Uñch'uki, janiw yatktati. Akatjamat Cristo jistani. Akatjamat Cristo jistani. Cristosti niyaw jutani. Cristosti niyaw jutani. Juman jan amuyata muraniwa. Juman jan amuyata muraniwa. Jilata. Gloria a Dios. Kullaka, wakistasima. Jesucriston jutaña purutaki. Jesucriston jutaña purutaki. Cristosti niyaw jutani. Amén, amén. Cristosti niyaw jutani. Juman jan amuyata muraniwa. Juman jan amuyata muraniwa. Jilata, wakistasima. Kullaka, wakistasima. Jesucriston jutaña purutaki. Jesucriston jutaña purutaki. Gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Amén. Alaxpach Dios Awkixa yupaychatapxan, jay ukhamawa, munata radio isch'ukirinaka, aka alwatanx Dios Awkiru yupaychawaytanxa. Kunalaykutixa, Dios Awkiw churistuxa jakaña, jupaw churistuxa salvación. Kunja kusisiñas, juparuw wakisi yupaychawayaña. Jichhüru Radio Tercer Éxodo ukan mä maritampi amtkasitna. Radio Tercer Éxodo ukaxa pä maranakwa. Aka Diosan yapupana, Diosan obrapana, mä instrumentjama uskt'asi, uka tuqiwa arsuta Diosan arunakapax. Castellanunsa, aymaransa, ukhamaraki diferentes programanaka, ukatwa jichhürux muntan alaxpach Dios Awkiru yuspagart'aña, mä aniversario ukampi amtkasina, Radio Tercer Éxodo jawkana, ukhamasti munata isch'ukirinaka, Radio Red Wankani, Perú, jumanakas también oracionanakamanxa utanakwa matpach amt'asinipxitaya, aka radiox continuañapataki. Ukhamata Radio Red Wankani ukampix mayacht'asisa, Diosan arunakapa parlt'asiñataki. Quizás aka alwatanxa janiwa tal vez mä mensaje ukakama utjkaniti, Radio Tercer Éxodo ukana aniversariopa amtkasina. Mä especial programawa, ukhama jumanakax entiendipxam, munata radio isch'ukirinaka. Jutiri programanakanwa juk'ampi continuwt'askañäni, kunatixa pasirinakatpach parlt'asiwaytanxa, ukasti Diosana 7 jach'a qhapaq yänakapat. Kunjamätaynas Diosan nayrapax, Diosana ñik'utapas kunjamätaynas, taqi ukanaka jumanakarux awisanipxsma, parlt'anipxsma, ukax continuaskañäniw, janiw khuchuxkañänit, continuaskañäniw. Ukhamasti aka alwatanxa, kunjamatixa jichhürux amt'asktan Radio Tercer Éxodo ukana mara phuqhäwipa, jay ukham saraksnaw maysatxa, ¿no? Mä aniversario. Ukatwa aka programaxa especial programa. Diosay bendispan ukhamaxa, Diosaru juk'ampi q'ist'awayañäni, akankapxiwa kullakanaka. Kullaka, past'aniwaya. Past'aniwaya ukhamaxa, akankaskiw kullaka Victoria, ukhamaraki hermana Hilda, hermana. Bueno, taqi kullakanaka akankapxi. Bueno, ya está, ukhamax jupanakampiw q'ist'awayañäni, mä q'uchumpi. A ver, chika arumaw mä arux ist'asi, ukampirakiw q'ist'awayañäni, aka alwatanxa, kusisiñaw ukhamaxa, Radio Tercer Éxodo isch'ukirinak, kawkhanakantixa aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanakax ist'apxta siempre, suyapxta aka programa, Markaxa Mistunxam. Entonces, aka alwatanxa mä especial programawa, Radio Tercer Éxodo ukana mara phuqhäwipa amtkasina, aniversario amtkasina, pä maritanixayu, ¿no? Akax mä instrumento, aka radiox uka tuqiwa, Diosan arupax evangelio predicasi, parlasi, kunayman programanakana. Ukhamasti, aka alwatanxa, Diosaru yupaycht'awayañäni aka q'uchumpi. A ver, jilanaka, kullakanaka, Diosaru taqi chuyma yuspagart'awayañäni aka q'uchu tuqi. A la medianoche, chika arumaw mä arux ist'asi. Mateo 25 ukankixaya. Jisa. 10 casarasir tawaqunakat parlixa. Uka 10 casarasir tawaqunakaxa suyapxänwa esposoru. Ukham siwa Santa Biblianxa. Ukampisa Diosar suykasinxa, porque ukax Diosatwa tratasi. Diosana payiri kuti kutt'aniwipat. Jupanakax suykasin, suykasin, ikirxapxataynaw, pero chika arumawa mä arux ist'asi. Uka aruw p'arxtay. Aka tiemponxa ukar uñtatawa, aka glorioso mensaje de Malaquías 4:5, p'arxtayistux, apanita mä profeta tuqi. Gloria al Señor. Entonces, q'ust'awayañäni ukhamaxa a la medianoche. Janiwa, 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 pantastanwa. Chika arumawa mä aruxa ist'asi. A ver. A la medianoche se oye un clamor. A la medianoche se oye un clamor. He aquí, el esposo ya está. He aquí, el esposo ya está. Salid a recibirle, salid a recibirle. para recibirme. Chikay arumawa, aru istas. Gloria a Dios. Chikay arumawa, aru istas. Aka esposowayakanki. Aka esposowayakanki. Gloria a Dios. Aleluya. Ukhamapan, ukhamapan. Aleluya. Ay ukhamawa. Santa Biblia ukan qillqt'ata, chika arumawa mä aruxa ist'asi. Uka aruwa Diosana arupa, aka tukuy tiempona p'arxtayi Jesucriston iglesiaparu, Jesucriston noviaparu. Ukhamaxa, jichhüru Radio Tercer Éxodo ukana mä aniversariompi amtkasinxa, muntanwa uka q'uchunakampi alaxpach Dios Awkiru yuspagart'aña. Jupawa aka radio wakist'awayi, mä instrumento uka tuqi Diosan arunakapax arsutañapataki, q'uchunakasa q'ucht'atañapataki. Ukhamata taqi ist'irinakaxa, jiwasanakax p'arxtaraksna. Porque aka tiemponakanxa, walja Diosan wawanakapawa, Diosankasin todavía. Mä 5 mar arkasa, 10 mar arkasa, mayninakaxa juk'at, juk'at thayarañar uskusipxi. Janiw ukhamäkaspati. Munata radio isch'ukirinaka, de repente jumas mä jila, de repente jumas mä kullaka, p'arxtam, janiw wakiskiti ukkhar quedasiña. Sitix jumaxa Diosankchayätaxa, aka alwatan p'arxtam, ukatsti kutkatam Diosaru. Diosax todavía jawsasktamwa. Diosax todavía muniwa jumax kutkatxañama. Khitinakatix aka horasan ist'apxta, machaqa hermanonaka, tal vez kullakanaka, jan jumax asisktati, ni kawkir iglesiarus. Jumaxa aka q'uchunaka ist'awayasma, Diosax jumaru jawsaraktamwa. Jumaxa Diosar uñt'xañamataki. Janira tardikipana. Munat amigo, jila, ukatakiwa aka radioxa, aka radiotpacha Diosan arunakapa taqi jumanakaru parlt'añataki. Uk ist'asinsti, jumanakaxa wakisiw makhatxapxañama Diosaru, aceptxapxañama. Alaxpach akapach luriri Jesucristoru, janir jayp'ukipana. Ukhamaxa, Diosax bendispan, ukhamarakiwa Radio Red Wankani. Perú lugaran jilanaka, kawkha chiqanakantix ist'apxta, Wankali lugarana. Ukhamaraki Vilquichuco. Ukhamarakiw ist'apxtaxa, khaya Jasana Grande. Jilata Román, tal vez jumax isch'ukiskta, jumax qhichwa parlt'iritapï, pero nanakax aymarat parlt'apxta, pero algo jumax entiendtawa. Bueno, Diosax ukhamax bendispanaya. Ukhamarakiwa, Juliaca lugaranxa walja jilanakaw isch'ukiwapxa aka radioxa, ¿no? Jumanakar arumt'anipxsmaxa aka alwatana. Jumanakax orapxarakimaya. Jichhüruxa amtasktanwa Radio Tercer Éxodo ukana mä aniversariompi. Niyaw pä maritanixa, ¿no? Diosan obrapana irnaqasa, glorioso evangelio parlasa. Ukatwa aka alwatanxa mä programa especial. Aka programa aymara markaxa mistunxam ukanxa, amtasktanxa, ukatwa Dios Awkiru jutawaytanxa jichhüruxa, yupayst'iri, q'ust'iri, aka horariona. Ukhamaxa, Diosax bendispan, jilata Simón, jumax may kutimp arumt'atarakïtawa. De repente ist'apxaraksta Rosaspata, ukhamaraki, kawkhantixa Yaputira lugarana, isch'ukt'apxaraksta, jumanakarusa arumt'anipxaraksnawa. Jilata Eduardo, jumax siemprepuniw ist'iritätaxa. Jumax arumt'atätaw esposamampi, Diosax bendispan. Bueno, aka alwatanxa munaraktanwa arumt'aña khitikitixa p'iqi p'iqi aka Radio Tercer Éxodo kana. Jilata Juan Carlos Mollericona. Kamisaki jilata, jichhürux mä fiestachixaya, aka radiona aniversario, uk amkasina, arumt'atätawa jilata Juan Carlos Mollericona. Ukxarusti David Mollericona, arumt'atarakïtaw jumasa. Irnaqaskakiñäni Diosataki, munat jilata. Ukhamarakiwa, a ver, kullakita Daniela, Daniela Mollericona, jumax también siemprepuniw irnaqt'asktaxa aka radiona, arumt'atarakïtaw jumasa. Gloria a Dios. Ukxarusti, a ver, jilata Álvaro Mollericona, jumax arumt'atarakïtaw también, jichhüru aniversario amtkasina aka Radio Tercer Éxodo kana. Ukxarusti kullaka Sharon Suñagua, Sharon Suñagua, Juvenal Suñagua, jumanakax wali alwat irnaqapxtax kunapachatix utji programanaka, ukhamax Diosax bendispan jumanakaru. Ukhamaraki Brian Quispe, kawkhankasktas jilata, jumax maquinanakanktaw seguramente, Diosax jumar bendispan. Ukhamarakiwa jilata David Sucso, Joana Mollericona, Beatriz Arroquipa, jumax arumt'atätawa kullaka, kamisakisktas aka alwatanxa. Diosax jumar bendispanaya. Ukhamarakiw arumt'araktanxa aka Radio Tercer Éxodo, khitinakatix irnaqapxi. José Luis Bautista. Jilata José Luis Bautista, arumt'atätaw jumaxa, Diosax bendispan jumaru, juk'ampi ch'ama churarakpan. Ukhamarakiw jilata José Alberto Bernabé. José Alberto Bernabé. Jupax kusisitaw aka alwatanx también maquinanak qhipaxanki. Dios bendispan jilata. Ukhamarakiwa khitinakatixa siempre jumanakampi sapa sábado alwatanaka. Ukasti jumanakan jilatama, hermano Lino Mollericona, aka alwatanxa jumanakar serviñataki. Kusisiwaytanwa, Diosaxa aka programa wakichatapatha. Ukhamaxa, ukxaruxa arumt'araktanwa kullaka Esther Mollo, kawkhankaskis kullaka Esther Mollo, seguramente Dios jumarux bendispan, jumax siemprepuniwa irnaqt'iri jutarakta. Gloria a Dios. Ukhamarakiwa jilata Ángel Mollericona, jumas arumt'atarakïtaw aka alwatanxa, Diosax bendispan. Khitinakatixa diferentes programanakana irnaqt'awayapxi aka Radio Tercer Éxodo. Ukapasparaki, aka radionxa siemprepuniwa taqikunas qullqimpi, qullqimpi taqikunas, ¿no? Ukhamaxa tesorera juparu arumt'araktanxa, Nancy Riquez, kawkhankaskatasa. Jumaxay qullqi katuristaxa, seguramente qullqisitux utjpachawa. Aka alwatanx mä suma desayuno umxatt'awañänixa. Ukhamaxa kullaka Nancy Riquez, jumas arumt'atarakïtawa. Khitinakatix siempre cocinan irnaqt'apxi. A veces jupanakax phayt'apxi wali alwata, desayuno. Ukhamaraki jayp'u programanakanxa, cena, cena manq't'asiñataki. Irnaqt'apxiw cocinanxa, Anabel Ali, kullaka Anabel. Diosax jumaruxa churawaytamx wali suma manq'a phayt'aña. O, a veces jallpart'astanwa luk'ananaksa, ukhamaxa kullaka Anabel, arumt'atätawa, jumax phayt'akimaya. Diosawa jumarux bendicitam. Ukhamarakiwa kullaka Lilian Ali, Dios jumanakarux bendispan. Ukhamaraki Betsabe Mollericona, jupanakax ukhamaw cocinanx irnaqt'apxi, taqi trabajt'irinakataki, tecits luqt'awayapxi, desayuns luqt'awapxi, almuercitsa, censa, jupanakaru arumt'araktanxa, khitinakatix irnaqt'awayapxi aka cocinana. Radio Tercer Éxodo trabajt'irinakaru. Ukhamaxa, munata radio isch'ikirinaka, Dios bendispan istanwa. A ver, ukhamaxa Diosaruwa juk'ampi q'ust'awañäni, alawt'awañäni aka alwatana. Jilanakampi, kullakanakampi. Bueno, ukhamaxa, q'ust'arakiñäniya aka kala himnariota, kala himnariota q'ust'awañäni. A ver, kala número 2, ukax taqin uñt'atächixay. Kunalaykutix aka radioxa Diosan arunakap yatiyaski, uksan aksana, diferente programanakan, ukat tratasixa aka q'uchuxa. Jesusan arupa yatiyañäni. Jesusan arupata qhanañchañäni. Ukhamax q'ust'awañäniwa kala número 2. Diosaru aka alwatana aka radiotpacha. Gloria al Señor. Jay ukatakiw aka programax wakicht'ata, munata radio isch'ukirinaka. Diosan arupa yatiyañataki. Taqi jucharararu. Ukhamaraki taqi Diosan wawanakaparu khitinakatix Cristonxapxi. Mayninakax arxapxiwa tal vez 5 mara, 10 mara, tal vez 20 mara, munata jila, munata kullaka, jumax isch'ukiraktapi aka radio, tanto Radio Tercer Éxodo, Radio Red Wankani. Jumaxa sarantaskakim. Jumax también mä warawarjamawa qhanañama, ukham sischistu Diosax arupanxa. Jumaxa jan qarjasim. Nayraqataru sarant, Diosar yupaychas, Diosaw mä uru recompensa churata. Ukhamaraki khitinakatix machaqa creyentenaka tukuñ munxapta Diosar iyawsiri. Tal vez aka arunak ist'asina aka programana, aka q'uchunak ist'asina. Tal vez aka alwatan jumax munat jila, munat kullaka, munat amigo, primera vez ist'awaysta. Jumaru achikt'ansma. Janir tardikipana Diosaru katuyasxa. Mientras jakañax utjkipanwa wakisi Diosarux. Juchanakas confesasxaña. Jesucristor katuqxaña chuymasaru. Ukhamaxa, aka Radio Tercer Éxodo, ukatakiw wakicht'ata. Diosan arupa parlañataki taqi jaqiru. Aka programasti 6 willta alwata, 7 willta alwakamaxa, aymara programawa. Dirikt'asktanwa jumanakan jilatama, hermano Lino. Siempre Diosan arunakap arsus. Taqi aymar laxra parlt'iri jilanakataki, kullakanakataki. Ukatakiwa. Aka programankipanwa aka alwatanxa arumt'araktan aka programatpacha Radio Tercer Éxodo. Sarantaskakpan sasina. Khitinakatix irnaqt'apxi, jupanakarusa arumt'araktanwa, Dios ch'amanchpan. Jupanakax jan ch'am jiwt'ayaspati. Diosay ukhamax bendispan, munata jilanaka, kullakanaka. Bueno, ukhamax aka alwatanxa invit'anwa aka kullakanakaru, jilanakaru. Akan mä jilatasaw akanki, jilata Carlos Cocarico, jupax much'ant'aski mä suma instrumento, acordeón. Waliki, ukhamax, a ver, arumt'panaya Radio Tercer Éxodo, trabajt'irinakaru, ist'irinakaru. A ver, jilata Carlos, castellanot walikiw. Aymar janiw sum parlktat, ¿no? Yatstaxay, pero bueno, castellanot arumt'awayam. Jilata Carlos, jumankaspä, pachpatpach, pachpatpach. La paz del Señor esté en cada uno de ustedes, hermanos. Les saludamos en el nombre del Señor. Amén. En donde quiera que se encuentren, amor. Hermanos, la novia se encuentra derramada en todos lados. Gloria a Dios. Y estamos aquí contentos con nuestro amado pastor, aquí en este precioso trabajo que realizan en la radio Tercer Éxodo, también acompañándolos. Y felicitarles también a todos los hermanos que componen, ¿no? Y que manejan y están trabajando para la obra del Señor Jesucristo, decirles un feliz aniversario. Gloria a Dios. Amén. Empezando del director, hermano Carlos Mollericona, hasta el último integrante. Gloria a Dios. Estamos muy felices aquí al ser parte también de esta ocasión especial, al poder acompañarles y cantar y glorificar el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Y les saludo a cada uno de ustedes, hermanos, en el precioso nombre de nuestro Señor Jesucristo. Gloria a Dios. Amén. Jay ukhamawa, jilata Carlos Cocarico, jupax acordeón, uka instrumentompi, jichhürux también purt'aniwayi, Radio Tercer Éxodo, ukan aniversario amtkasina, Diosar q'ucht'iri, yuspagartan ukhamaxa, waliki jilata Carlos, jumas también, Diosarux uka instrumentompi yupaychaskaki. Amén. Ukhamaxa, a ver, kullakanaka, jilanaka, jichhüru mä suma urükipana, más que todo, Radio Tercer Éxodo, ukax pä marita phuqixa, kusisiñawa, nicha. Ukhamasti, a ver, Diosaru ukhamax q'ucht'awayañäni. Kawkha chiqanakantix ist'apxta aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanaka, q'ucht'awayañäni ukhamaxa, el poder está en la sangre de Jesucristo. Diosan wilapa, Diosaxa Calvario cruzan wilap wartawayixa. Uka wilankiw qhispiyasiñaxa. Uka wilankiwa Diosan ch'amapaxa. Uka wilankaniwa aka uraqit sartxañasa, rapto. Ukhamax q'ucht'awayañäniwa. Palmampi kun q'uchunt'awaysnax. Amén. Bien, a ver. El poder está en la sangre de Jesús. El poder está en la sangre de Jesús. El poder está en la sangre de Jesús. El poder está en la sangre del Señor Jesucristo. El poder está en la sangre de Jesús. El poder está en la sangre de Jesús. El poder está en la sangre de Jesús. El poder está en la sangre del Señor Jesucristo. El poder está en la sangre de Jesús. La victoria está en la sangre de Jesús. La victoria está en la sangre de Jesús. La victoria está en la sangre del Señor Jesucristo. La victoria está en la sangre de Jesús. La victoria está en la sangre de Jesús. La victoria está en la sangre de Jesús. La victoria está en la sangre del Señor Jesucristo. La victoria está en la sangre de Jesús. La victoria está en la sangre de Jesús. La victoria está en la sangre de Jesús. La victoria está en la sangre del Señor Jesucristo. La victoria está en la sangre de Jesús. La victoria está en la sangre de Jesús. La victoria está en la sangre de Jesús. La victoria está en la sangre del Señor Jesucristo. La victoria está en la sangre de Jesús. Gloria a Dios. Amén. Gloria al Señor. Diosarukiya yupaychatapan. Diosaruw aka q'uchunakampix yuspagarawaytan. Diosaxa aka radio wakicht'atapata. Aka radioxa jichhüru 20 uru saraqata aka agosto phaxsina, mä maritampiwa phuqt'askixa. Total, pä maranïxiwa. Janiw ancha jach'äkiti, pero de todas maneras, aka pä maransti, Diosan arupaw arsutaski aka radio tuqi. diferente programanakana. Ukhamaxa may kutimpisa muntanpï arumt'aña, khititix p'iqt'awayki aka radio Tercer Éxodo, ukasti jilata Juan Carlos Mollericona, jupaw p'iqixa, jupaw gerente. Jilata Juan Carlos, Diosax jumarux bendispan, jach'ana jach'apa. Jumaru Diosax llamkt'atam, ukat jumaxa taqi aka maquinanak uskt'awayta, Diosan arupaxa arsutañapataki, diferente horarionakana. Diosay jumarux bendispan, jilata Juan Carlos, jumaruwa yuspagart'apxsmax, Diosax jumar bendispan. David Mollericona, Daniela Mollericona, jupanakaw irnaqt'apxixa, gloria a Dios. Audio, taqi ukanakana, máster, taqi ukanakana, ukhamaraki khitinakatix producción ukanxa irnaqt'awayapxi. Álvaro Mollericona, Juvenal Suñagua, Sharon Suñagua, Brian Quispe, David Suxo, Joana Mollericona, Beatriz Arruquipa, operadora, operadora kullaka, arumt'atata jumax aka alwatana aka Radio Tercer Éxodo, ukan irnaqt'atamata. Gloria a Dios. Bueno, thayawa, thayawa mawk'ita, pero ya está, niyawa kullakanakaxa wakicht'asipki mä suma desayuno, umxatt'añasataki jichhüru Radio Tercer Éxodo, ukan aniversariopa amtk'asina, ukhamax arumt'awaytanwa, Anabel Ali, Lilian Ali, Beatriz Mollericona, ya está, jupanakaxa niyaw wakicht'askix wali junt'u junt'u desayuno aka alwatanxa, saltiñitamp manqhat'awayañänixa. Ukawa, jisa, jichhüru aniversario amtkasina, ukhamaxa Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, jumanakas arumt'atäpxtawa, jumanakarux mayt'apxaraksmawa oracionanakama, aka programaxa nayraqataru sarantañapataki. Ukhamarakiwa Radio Red Wankani, tal vez jumanakax jan yatipchiyatati, pero jichhürutx yatxapxtawa, 20 uru saraqata agosto phaxsinwa, amt'asktanxa pä mara, pä mara aka radiox irnaqt'awaski aka ayrina, ¿no? Diferente lugaranakaru purt'askiwa casi aka uraqpacharu. Estados Unidos, México, ukhamaraki Colombia, Ecuador, taqi Brasil, Perú, Chile, juk'ampi lugaranakaru purintaskixa. Jisa, internet uka tuqi, kusisiñawa, ¿janicha? Diosaw taqi akanak wakicht'araki. Ukhamakipanwa, jichhüruxa Diosar yupayst'ir juttanxa aka radioru. A ver, a ver, ur uñjat'awañän, inas pasakiptarakstan, pero faltaskiwa mä 10 minutompi, creo que, ¿no? Ukhampi faltaskix, a ver, ukampix utjaskistu tiempo, Diosaru q'ucht'añataki. A ver, kawkïr jilatas arumt'ani Diosar aka alwatanxa, o sea, ist'irinakar. A ver, hermano Dionisio, mä pä arunak pachpatpach. Munata jilatanaka, kullakanaka, yuspagartan nayraqatx Diosaru, Dios Awkisaru. Amén. Jupan munañapaw todavía churaskistu vida. Ukatwa aka alwatan jutana, q'ucht'iri, aka aniversario amtkasina, aka Radio Tercer Éxodo, ukata. Gloria a Dios. Arumt'apxaraksmawa, qawqhanis kawkha tuqinakan sist'apxta aka uraqpachana. Seguramente, walja lugaranakan wast'apta. Amén. Jumanakarux Diosax bendispan, sasawa yuspagarapxaraksma. Ukhamaraki yuspagart'araktanwa, jilïri kawkïrinakatixa sartayi aka radio, hermano gerente general, sistanwa, castellano arunxa, ukasti hermano Carlos Mollericona, taqpach equipopa, taqpacha. Gloria a Dios. Ukhamaraki, ukharusti, jilatanaka, kullakanaka. Aka radiox mä propósito, uka utji, ukasti purt'aña, kawkhanki janix puydipki, sañäni, iglesianaka purt'aña, pero radio tuqiw purt'anipxsma, jilatanaka, kullakanaka. Aruntapxsmawa, taqpachaniru, qawqhanis ist'apxta distintos lugares, uka lugaranakaru. Diosax jumanakarux bendispaya, aka alwanxa nanakax todavía sarantasipkawa, q'uchunakampi, ukhamaraki Diosan arunakapampi. Dios les bendiga, hermanos. Amén. Amén. Gloria a Dios. Ukhamawa jilata Dionisio Ali. Arumt'anipxaraktam. A ver. Cualquier kullaka. Bueno, hermano pastor, en primer lugar, jumar arunt'ama, ukhamaraki Diosan sutipxaru. Amén. Arunt'añän aka ratuna, aka Radio Tercer Éxodo, mä mara amtaskipana, hermano. Amén, amén. Mollericona, sino jumar arunt'asma, ukhamaraki, hermano, taqpachan akan irnaqt'apxi, hermano Juan Carlos Mollericona, director, jupan taqpach p'iqt'ata jupa director, jupa sarayi, taqpachanir akan arunt'añäni, ukhamarak akan aka congregación Huayna Potosí, jupar arunt'arakiñäni. Amén, waliki, waliki. Arunt'añäni, khitinakas ist'apxi aka Radio Tercer Éxodo, mä mara ant'askipana, ukham sasina arunt'irista, hermano pastor. Waliki, hermana Cristina, Dios bendispan. Gloria a Dios. Amén. Bien, alaxpach Dios awkiru yupaychasxakiñäni aka alwatanxa, castellano laxratwa yupayst'arakiñänix. Oh, aleluya, qué glorioso será. Oh, aleluya, qué glorioso será. Letra. Oh, aleluya, qué glorioso será. Oh, aleluya, qué glorioso será cuando suene la trompeta. Oh, aleluya, qué glorioso será cuando allá se pase lista. Oh, aleluya, qué glorioso será, porque si mi nombre escrito está, no me quedaré al tiempo de llamar, porque responderé: Amén. No me quedaré al tiempo de llamar, porque responderé: Amén. Oh, aleluya, qué glorioso será cuando suene la trompeta. Oh, aleluya, qué glorioso será cuando allá se pase lista. Oh, aleluya, qué glorioso será, porque si mi nombre escrito está, no me quedaré al tiempo de llamar, porque responderé: Amén. No me quedaré al tiempo de llamar, porque responderé: Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Kunapachatix Dios awkixa usxitanixa, nayaxa akasktwa sawa, jay uka tratasa aka q'uchux, ¿no? Entonces, munata Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, jichhürusti mä especial programawa. Aka programanxa, markaxa mistunxam, uka programanxa, siemprepuniwa luqt'anipxsmax Diosan arunakapa, diferentes temas. Pero jichhaxa, jichhüru sábado, 20 uru saraqata aka agosto phaxsinxa, amt'asktanwa Radio Tercer Éxodo ukana mara phuqt'äwipa aniversario. Ukathawa aka programanxa mä especial programa wakicht'awaytanxa, munata radio isch'ukirinaka, jumanakaxa k'uchirt'asipxaraki, nanakatakis mayt'apxam, taqi khitinakatix irnaqapx aka radionxa, jupanakatakis Diosat mayt'awayapxama. Uka jumanakaru ist'anipxsma aka alwatana. Aka radiox mayacht'asiskiw siempre Radio Red Wankani, Wankani, Perú lugarana. Ukhamax mayampis arumt'awaytanwa, jilata Simón jupawa ch'amacht'ix. Radio Tercer Éxodo ukax mayacht'asiñapataki, Radio Red Wankani ukampi. Radio Red Wankani uka tuqisti, waljaninakaw ist'apxarakix Perú lugarana. Ukhamax taqi jupanakaruwa arumt'awaytanxa, Wankani lugarana ist'apxta. Jumanakax jilanaka sarantasipkakim. Yo creo que jumanakaxa tantacht'asipxtawa, Wankani, jilata Simón, jupan jakäwipana, ukawjana Diosarux yupaychapxta, kusisiñaw ukaxa. Diosay ukhamax bendispan, munata jilanaka, kullakanaka. Ukhamaxa, a ver, a ver, utjkiwa mä qawqha minutonakampi, ukhamaxa, mä jilataruw, a ver, churarakiñäni lugar, arumt'arakispa aka alwatanxa, invit'anstanxay jupanakaxa, purt'anipxañapataki aka Radio Tercer Éxodo, alwat jupanakax purintanipxi, entonces, wakisirakispa mä pä arusa, jupanakar churaña, arumt'apxañapataki. A ver. mä pä aru arunt'awayam ist'irinakaru, ¿no? Aka radio tuqitpacha. Adelante, hermano Raymond. Diosana samaranipaxa taqi Diosan wawanakapampipanaya. Amén. Aka latanxa kusistanwa. Kunalaykutixa aka ciudad de La Paz, Alto La Paz, ukhatpacha Diosar sirvisktan, ukhamaraki Diosax churaskistu jakaña vida, urunaka, semananaka, maranaka, jiwasaru permitistu jakaña aka uraqinxa, hermanonaka. Amén. Primer lugar, khitinakatixa yatipxta nayan sutixa, pero jumanakaxa jilatanakama, jumanakana, y ukhamaraki kamankani lugaransa puritänwa pasiri, 23 de julio, pasiri uka fechana, qawqhaninakatixa ist'apxayäta Diosan arunakapxa, jumanakarux Diosax bendispinaya, hermana Mendoza, kawkïritix hermana Silveria Mendoza, ukhamaraki janchi wawitapa Juan Carlos, seguramente ust'atäna, ukatsti seguramente recuperaskana, Diosana munasiñap tuqi. Kunalaykutixa Diosaruxa iyawsañaw. Diosan arunakaparuxa iyawsañaw. Ukatsti taqi kunasa lurasiskaniw, munat jilatanaka, kullakanaka. Amén, amén. Hermano Daniel Banca, ukhamaraki hermano Francisco Banca, no sé, yaqha jilatanaka, uñtanwa uka lugaranxa, Diosaw seguramente ukham wakichi, Diosaxa aka radio tuqi puriniwaya uka lugararu, hermano Simón Huanca, ukhamaraki esposapa, hermana Rosa Quispe, ukhamaraki wawanakapa, arunt'anipxsmawa aka latanxa, nayaxa, jumanakana, jilatanakama. Seguramente khitinakata ist'apxta, taqinisa, ti Yaputira, ti Juliaca, ti Jasana, ukanakarusa taqiniruwa arunt'anipxsma, Gloria a Dios. Kunalaykutixa aka lugaran programan jikxataskasinxa, Diosan munasiñap tuqi, jilatanaka, kullakanaka, siempre sarantañäni Diosampi, hermana. Hermanas, Diosampi siempre katuntasiñäni, ukasti Diosan aruparu katuntasiñäni, iyawsañ tuqi, ukhamaraki serviñäni, y mä uruxa recompensaxi jumatakis nayatakis utjaniwa Dios tuqitxa, munat hermanonaka. Ukhamaw sasaw arunt'anipxsma, en el nombre de Jesucristo. Amén. Amén. Dios bendizca, estimado jilata Raimundo, jupaxa pasir urunakax jumanakampirakinwa, hermanos de Huancané. Aka jilatawa arunt'anipxtama aka radiotpacha, aka alwatanxa, jichhüru amtkasina, aka radio Tercer Éxodo ukana, mä mara luqt'atapampi. Diosay bendispan. A ver, ukhamax mä kullakampiru luqt'awarakiñäni, arunt'añ jupax munarakispawa. A ver, Romalda, jupawa mä pä arunaka seguramente arunt'arakini, taqi ist'irinakaru. Mañana fría. Hermanos y hermanas queridas, les saludo en el nombre del Señor Jesucristo. Amén. Dios les bendiga en gran manera, que ustedes siempre ven a este programa que está saliendo en aymara. Dios en gran manera les bendiga, hermanos preciosos, que ustedes más, más por esta palabra acérquense a Dios en estos tiempos últimos. Amén. Y también desearle al Radio Tercer Éxodo, diciendo muchas felicidades a todo el equipo que trabajan, como ya ha dicho el pastor. Y Dios les bendiga. Esa sería mi palabra, hermanos. Amén. Dios bendiga, ukhamax, arunt'asinipxi, jichhüruxa aka radio jikxataskasina. Ukhamasti, a ver, ya hasta uraxta qhatxistupï. Ukham ratukixay urax jalawaychixa. Ukhamaxa, disculpa mayt'anipxaraksma, media hora atrast'ataw mist'aniwaytanxa aka alwatanxa, aka programa especial jichhürux amtkasina, Radio Tercer Éxodo ukana mä aniversariompi. Ukhamasti, alaxpach Dios Awkiruwa yuspagart'anktan taqi akanakata. Ukat aka kullakanakar invit'aniwaytan jilanakaru, jichhüruxa aka wajatpacha Diosar yupaycht'añataki. A ver, ukhamax mä último q'uchumpi, mä último q'uchumpi, ukampix ya hasta urax qhatxarakistuwa. Ukhamasti, a ver, q'ucht'awayañäniwa, carros de fuego se han visto en el cielo. Bueno, uka q'uchumpi, carros de fuego, a ver, q'uchunt'awayañäni Diosar. Taqi chuymampi. Gloria a Dios. Jarras de fuego se han visto en el cielo, palabra de profeta, así dice el Señor. Un día bajará, a su novia llevará al encuentro con Cristo Salvador. Al encuentro se ha visto en el cielo, palabra de profeta, así dice el Señor. Un día bajará, a su novia llevará al encuentro con Cristo el Salvador. Carros de fuego se han visto en el cielo, palabra de profeta, así dice el Señor. Un día bajará, a su novia llevará al encuentro con Cristo el Salvador. Carros de fuego se han visto en el cielo, palabra de profeta, así dice el Señor. Un día bajará, a su novia llevará al encuentro con Cristo el Salvador. Al encuentro con Cristo el Salvador. ¡Gloria! Gloria a Dios. Diosaruwa chuymasatpacha walipuni yuspagart'awaytan, aka q'uchunakampisa, ukhamarakiwa jichhüruxa arumt'awaraktan, khitinakatix irnaqt'apki aka radiona, jani faciläkiti, jani faciläkiti, maquinanak apnaqaña, wali alwat sart'asiña, diferente programanakana ukankaña, direct'añataki. Ukhamaxa, por ejemplo, jilata David Mollericona, jupaxa, Señor, oye mi canto, uka programankchixaya. Jumanakax suyt'apxamay jichha tarde, jichha tarde. O aka jayp'u horasana, 7 chikatani horasatxa, yasta jupanakax qallantawapxarakiniw también mä programa especial, ukasti direct'atawa jilata David Mollericona, jupaw direct'askix uka programa, Señor, oye mi canto, castellanon, ¿no? Aymaranx kamsañs munaspax, Tatay, q'ucht'atax ist'itaya, ¿no? Uka programana. Ukhamaxa diferentes jilatanak kullakanakaw purt'anipxixa, uka programaruxa, Q'ucht'iri Diosaru. Ukhamasti arumt'awayaraktan uka programaru. Ukhamaxa diferente programanakaw utji. Ukanakarus arumt'awaytanwa, khitinakatix más que todo irnaqt'apxi. May kutimpi, may kutimpi muntanwa arumt'aña, taqi khitinakatix trabajt'apxi, irnaqt'apxi aka Radio Tercer Éxodo ukana. May kutimpi ukhamaxa arumt'awayañäni. Jilata Carlos Mollericona, jupaw p'iqt'awayixa. Ukxarusti David Mollericona, Daniela Mollericona. Mä jach'a arumta jupanakaru. Diosax bendispan, ch'amañchpan. Ukhamarakiwa área de producción ukan irnaqt'awapxixa, Álvaro Mollericona, Juvenal Suñagua, Sharon Suñagua, Brian Quispe, David Sucso, Joana Mollericona, Beatriz Arruquipa, taqi jupanakaruwa arumt'araktanxa. Sigan adelante. Jila kullaka. Ukhamaraki khitinakatixa diferentes programanakana irnaqt'apxaraki. José Luis Bautista, Dios bendispan uka jilataru. José Alberto Bernabé, ukapasparaki khititix parlki jilata Lino Mollericona, jupax irnaqt'askiw siempre sábado alwatanakxa, jumanakar luqt'anisa Diosan arunakapa. Markaxa mistunxam uka programana. Dios bendispan jistanwa. Ukhamaraki Juvenal Suñagua, jupax irnaqt'askaraki, akapaspa radiona Esther Mollo, Ángel Mollericona, jupanakaruwa arumt'atanxa. Ukhamaraki financia, qullqisitu apnaqt'ki kullaka Nancy, tesorera, juparus arumt'araktanwa aka Radio Tercer Éxodo ukana. Dios bendispan. Khitinakatix cocinana phayt'apxi, khä suma junt'u junt'umitsa phayt'awayapxi, teysitsa luqt'apxi trabajirinakaru, arumt'awaytanwa Anabel Ali, ukhamaraki Lilian Ali, Beatriz Mollericona, Dios bendispan jupanakaru. Amén, amén. Ukhamaxa, aka alwatanxa, jay ukhamawa tukt'asiwaytanxa, munata radio isch'ukirinaka, mä oracionampi Diosar yuspagart'awañäni, aka radiox avanzaskakpan, ukhamaraki trabajt'irinak khitinakatixa trabajt'apx irnaqt'apxixa, jupanakarus Diosax churpan salud, ¿no? Ukhamaraki taqi kun wakist'awaypan mä oracionampi, munata hermanonaka, khitinakatix invit'atäpxtax, jilanak kullakanaka, aka alwatanx Diosat mayt'awayañäni alaxpach Dios Awkiru. Ukhamaraki radio isch'ukirinaka, jumanakaspachpa utanakamatpacha, nanakatakix aka radiotakisa mayt'awayapxamay oración tuqi. Ukhamaraki jilata Simón, khaya Perú lugarana, Radio Red Wankani ist'irinaka, jumanakas mayt'apxaraki, siempre nanakaxa sirvisipkäwa Diosaru, jumanakarus sirvisipkarakimawa. Siempre aka programana, programa aymara ukana. Ukhamax Diosat mayt'awayañäni, ukampiw tukt'ayasxañänix. Señor Jesucristo, yuspagart'apxsmawa, jumax aka mä hora permitt'apxista, jichhüru aka radiona aniversario amt'kasina. Jumaw todavía jakan churapxistax, kawjakamax jakan churapchitat, permitipxchitat, ukkhakamax aka radiox irnaqpanay jumataki. Aka radio tuqi q'uchunakas q'ucht'atäpan. Aka radio tuqi arunakamas arsutäpan. Aka radio tuqi aka glorioso evangelio yatiyatäpan. Tanto aymar laxra tuqis, castellano laxra tuqis. Dios santo, khitinakatix irnaqt'apxi, jilata Carlos jupat qalltkasina, hasta el último irnaqt'irinaka, bendist'am taqiniru, Señor. Ukhamarak aka maquinanaksa, Señor, awantkir tukt'ayam, Señor Jesucristo. Gracias. Cuerponakapan salud churarakim, taqi trabajt'irinakaru. Ukhamarakiw Dios aka alwatanx yuspagarsma, khitinakatix diferentes programanaka suyapxi, ist'apxi. Aka uraqpachana, Señor, jupanakarus bendist'arakim. Aka alwatanx, Señor, aymar laxra parlt'asiri jilanakaru, kullakanakaru. Jupanakax ist'apxiw Perú lugarana. Ukhamarakiwa Argentina lugarana. Bendist'am kullaka Agustina Vilma. Jupax siemprepuniw isch'ukt'i, khay Argentina lugarana, familiapampi, juk'ampi jilanak kullakanak aymar laxra parlt'asiri. Jupanakarus bendist'am. Ukhamarakiw Brasil, familia Javier. Ukhamaraki, Señor Jesucristo, bendist'am, Señor, kullaka Benita, esposopa, los demás, jilanak kullakanak khitinakatix suyapxi khaya Brasil markanxa. Bendicem taqi jupanakar, Señor. Ukhamaraki, Señor, Perú lugarana, tanto Puno, Juliaca, Huancané, juk'ampi lugaranakana, aún todavía Lima markan ist'apxixa. Moisés Coello, jupax siemprepuniw ist'i khaya Lima, Perú uka lugarana, aymar laxra parlt'asir jilata, juparus bendist'am, Señor. Gracias, Señor, aka oportunidad churatamata, arunakamax parlt'atañapataki, arsutañapataki, aymar laxrata. Yuspagarsnaw, Señor, ukhama, jichhüru aka radio mä aniversario amtkasina. Ukhamarak bendist'am taqi aka kullakanak khitinakatix jichhürux purt'aniwayapxi, kullaka Victoria, ukhamarakiwa hermana Cristina, ukhamarakiwa kullaka Hilda, ukhamarakiwa los demás kullakanaka, hermana Rosa juk'ampi, hermano Cocarico, hermano Raimundo, taqi jupanakaru bendispan, Señor. Jupanakaw purt'aniwayapxi aka alwatanx q'ust'iri, jumaru yupayst'iri. Diosax yupaychatäpan, alabatäpan. Jay ukhamawa, Dios Tatay, tukt'asipxtxa aka programa aymara. Señor Jesucristo, yuspagaratamay jach'anach'apa. Ukhamäpan, Señor. Amén. Amén. Dios bendispan ukhamaxa, ukhamaw tukt'asiwaytan, ukhamasti Diosampikiya, jutiri programkama, jutir sabadoxa, Diosan arunakapawa luqt'atasipkätaxa aka radiotpacha, sábado, 6 willta qhantatita, 7 alwata horaskama. Diosampiki saniwayapxsna, jumanakan jilatama, hermano Lino, mä qhipürkama. Diosampiki. Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, Jesucristo Tatituxa akham sasaw art'anipxtam: Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Estás en compañía de Radio Tercer Éxodo, la señal del maná escondido.